Sekretáriu Jerál Foin-sa'e Milenial Progresivu husu ba juventude sira atu fó konfiansa ba kandidatu independente ba Prezidente Repúblika, Embaixadór Constâncio Pinto. Sekretáriu Jerál Foin-sa'e Milenial Celestino dos Santos Pinto hato'o ida-ne'e ba jornalista sira iha Merkadu Malere, Postu Administrativu Aileu Vila, Munisípiu Aileu, loron 2 fulan Marsu, tinan 2022, kuarta-feira ne'e. Maluk sira hotu, ba foin-sa'e milenial sira hotu, maka ha'u hadomi. Hanesan foin-sa'e milenial, deside an no apoiu ita-nia Embaixadór Doutór Constâncio Pinto, primeiru, haree ba kapasidade ne'ebé maka ita-nia Embaixadór Doutór Constâncio Pinto iha. Hanesan parte ida ne'ebé maka iha team leader ba organizasaun sira ne'ebé maka ha'u labele temi. Maibé, iha ne'e, afirme, husu ba foin-sa'e sira. Se ita foin-sa'e sira mak la haree, la fó ita-nia konfiansa ba ita-nia Embaixadór Doutór Constâncio Pinto, ne'e ita foin-sa'e milenial, ita sei hasoru nafatin problema iha futuru. Tanba ne'e maka, iha momentu ida hanesan ne'e, ne'e brilhante tebes ba ita foin-sa'e sira atu hatudu, atu fó ita-nia konfiansa ba ita-nia líder sira ne'ebé maka iha kapasidade, iha relasaun di'ak rai-laran no internasionál. Ita-nia Embaixadór Doutór Constâncio Pinto iha kapasidade di'ak, relasaun iha rai-laran di'ak, no mós koñesidu iha nasaun sira seluk. Tanba ne'e maka konvida ita-nia joven sira ne'ebé maka agora daudaun iha ne'e, iha loron 19 fulan Marsu, keta haluha katak ita-nia votus ita fó ba iha númeru 11. Husi Aileu, Selfiana Kait hato'o reportajen.